Аҟәа ақалақь Кьырама Мараци, Буше, Бзоу, Рубин уҳәа адәқьанқәа хәба рҿы иқәдыргылеит мааҭк иадамзаргьы ауаа рзы ицхыраароуп ҳәа зну аизгаратә кәалаԥқәа. Апроект Кьақьиу Аҟәа еиҿкаан рашәарамзазы, хықәкыс иамоуп ҳтәыла ауааԥсыра ирызхьаԥшны, изларылшо ала ацхыраара рыҭара. Аусзуҩцәа ракәзар, ас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә проект иадгылеит, досу рыдәқьанқәа рҿы рхатә харџьала аизгаратә кәалаԥқәа аахәаны иқәдыргылеит. Ҳгәы иаанагоит уи апроект даара алҵшәа бзиа иоуеит ҳәа. Ари апроект иаднакылоит ԥшьба агәыҳалалратә фонд Аԥсны аус зуа, агәыҳалалратә фонд Ашана, Кьараз, Инвасодействие ҳәа изышьҭоу, насгьы Вереск. Ҳгәы иаанагоит егьырҭ ахеилақәагьы рхы аладырхәып ҳәа. Дасу иара агәыҳалалратә фонд ахырхарҭахь ирышьҭуеит, иаҳҳәозар, ҳа ҳфонд, агәыҳалалратә фонд Ашана, ахәыҷ-чымазцәа рыхәышәтәра ахь иҳашьҭуеит. Актәи акәалаԥ ықәдыргылеит адәқьан Кьырама Мараци аҿы. Араҟа аизгаратә кәалаԥ раԥхьатәи аҟәрышь ҭаиршәит адәқьан аԥшәма. Ари ҿырԥштә бзиоуп агәыҳалалра аазырԥшырц зылшо ауаа рзы. Апроект Иқьиоу Аҟәа аиҿкаараҿы ацхыраара ҟанаҵеит Аҟәа ақалақь Ахадара. Еизгахо аԥара еиҩыршоит агәыҳалалратә фондқәа ԥшьба. Ас еиԥш иҟоу акциақәа ирыбзоураны ҳтәыла ауааԥсыра еиҳараӡакгьы ахәыҷқәа ацхыраара роухьеит агәыҳалалратә фондқәа еизырго аҟәрышь ала. Аизгаратә кәалаԥқәа ахьыжәбо адәқьанқәа баша шәраҩымслан, шәара шәгәыҳалалра аӡәырҩы рыԥсҭазаара еиқәнархоит, убри шәхашәмыршҭлан. Дениза Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.